Karbi Cultural Society, KCS atum pen pherangke amei kangni pon. Kosom Lakso lang kethepik ajok Rongkep Inglong arat atum kecheleng kesung. Hiphli alam arat atum pen pherangke amei kangni pon. Koilamati pen Lokhiram adak atovar kehingno ajok rat kacheleng kesung. Volongkomji ahavar along arve kang-ar ajok sai ketiki atum kaningri. Jangmipo niphai 29 arni Karbi People Hall Taralangso KCS asai hem along Karbi Cultural Society atum pen pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen ipangdak pon atengke aningkanvang Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponver adim Karbi Jutang Aklam along non kevangji Paipai niphai 1 arni penke kelut anam inut along sika 10 atangka enponpo. Lapen lapu anat hem konglong hini mate dang hini aphan abangke sika 10 anam enponpo. Lapen dang thom aphan abangke tangka 20 an enponpo. Lake hem konglongso mate dang phli atum aphan ke sika 50 anam enponpo. Bonta mo Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon ahut abangke alanglitum pen kelut anam enponpe pusi alanglitum pen pherangke amei pangdak pon. Labangso pherangke amei along Karbi Cultural Society amei pu Chandra Sing Kro lapen konchun bang Bir Sing Rongpi lapen tiripi along klembangphu atum ta chetongdun. Taralangso along kelang meme athai kedo le kali pusita non bai kelang meme chenang ando. Dak Nothengpi pen chenlo. Dak nelitum museum tame dolo. Lapen ke Eco Park tame dolo, dak Agriculture Park tame dolo, Children Park tame dolo. Si lahai kadokave kepachingthur pon muchotji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingvai pon do. Pen non kedamtang an apor tame Karbi Anglong Autonomous Council pen nangcherap nangketudun bomsi penang an dak scheme lapen project tame van bomlo. Pen ningthe kevang kedam apor tame Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglang dun alanglitum laso kacherap. Lasi laso along kadokave itum Karbi arat atum puthot Karbi akhei ta bang bang akhei ason ilitum ta enong enam chepadodun lonang, enong enam dodun nangji. Kithi ahormu mo aphi heno-etji. Lapen jasemet pet itum ahamphang masi heno-etji. Lasi lahai ke control ji aphan itum chuben mathalo. Lasi non abangke itum kisen abang isi abidi enlo. Lasi kelut asai nelitum dak ke-en chengpo. Lasi la tarik 1 pensi laso ahormu chengpo, la entry fee lo. Lasi entry fee abangke anuttin non mai kelutji aphan ansi sika 10 enpo, inut sika 10 lo. Lapen nangli two wheeler aphan abang ta sika 10 lo. Lapen jose nangli three wheeler pen four wheeler si arlo ponji pulotangte sika 20. Lapen nangli jongsi kopine commercial agari, se truck punon, bus punon, jongsi ponji pulotangte abangke 100 asonsi itum ke kapathiklo. Lapen jasemet pet school osomar si uniform pen van pute labangke 50% itum teman pene concession pipo. Lapen ke ako mane school pen punon ba college pen punon ba university pen si kevang adim kelang aphan si latum excursion kevang do pusita latum mane itum 50% si ajat ta enpo. Gari ta 50% en chotpo, osomar aphai ta lasi en chotpo. Lapen laso angbong osomar atum arta ningkan 10 an ke pura kejo si itum padun longpo. Ta jasemet pet ladak itum non pangthir pangthir lo nelitum theklonglo. Non kechelang chelang mepiklo. Pasulom nelitum ada keklo cho la pene plastic abong haihui ta non kum-et si lang tarang mepiklo. Lasi non abangke ladak kosonsi kemanpo la family kedi, la kam ahem osomar pen nangjui atum, penang atum dolo, pen ason adim si non kemanpo dak. Recreation park si, thor si center si non keman lagi. Si lahai aphan si nelitum laso protection aphan, lapen maintenance aphan pusi laso kam klemangkok. Lapen aputhak ta itum nangli ningkan 1 aphan ninghang pulote pass en katame. Monit jongjong aphan abangke 1000 lo, nangli chiklo jon 12 nangli sam kan ba vangji labangke free po la ningkan 1. Lapen ke nangli two wheeler vangji pulote ta 1000 lo. Lapen jongsi nangli three wheeler ba asaka phli atum aphan jongsi enji pute labang 2000 ningkan isi aphanlo. Lapen jongsi mane commercial atum ta nangji pu tangte labang ke ningkan isi aphan 4000. Labang ningkan isi nangtum kedam abang 3 po. Seta monit abang ke lale nangli suppose nangli abang ningkan isi pen enjalo. Seta nangli long nangtum men matham dokok. Puthot abang ke akan ke nangkok. Laso si nelitum ke kepangchonglo. Nelitum mathalo. Jasemet pet abang ke ladak aso adim itum meeting do lang ahormu press meet do ladak itum cherai komdun nangji. Lapen ke Lakha 25 Nilip MAC constituency parlopon angkang Koilamati Chokila havar along kedamtang Jakong niphai 28 aningve arve kethepik ajok hidi along sai tiki tang mane sok-e tang sitame penang an nahokdun tanglo. La-anchot te kalilang kaprek kaprek sai ketiki an sitame penang an nahokdun dat. Lapen lapu anat inglong arat atum pen arnivang kechelatver Karbi Rengma atum kechelatver atovar along sitame culvert sitame ponrailo. Lasi laso havar arat atum mate inglong arat atum pen arnivang kechelatver atovar laso culvert kepondet ajok alanglitum penang an kesung chetongpon nangkoklo. Lasi prapjin pen sitame laso culvert nangselampi ra tovar along sitame sangti ahui nangkethokponji aphansi laso havar arat atum pen choningripon. Nilip Radio. Jo labangso ali pen ajoksi nelitum dak Kosomlangso pen chenglok pu nelitum apar Rengma arong kadokave dolo, kadokave pangrumpet te rong kep arong nelitum do, la nelitum kedo pen apar. Lasi la rong kep arat atum sitame labangso atovar si nelitum kachelat kacheleng. La apar sitame bepar beha keklem atum, hithi kulat kedam atum sitame labangso atovar pen si nelitum helat bomlo, chedam chevang bomlo sitame patuve apor lang nangthelo, arve kejang pen ajok lang nangthe si labangso culvert an lang lum laplo, culvert inghang laplo, arlong an pon laplo, lasi non itum kesung abang ke lahelo je chinghon korte lapen ingjir atum la apar sitame rat kachari, dak Autonomous Council along kachepahemphu kachari, atheke MLA, MDC pen chenglok, nelitum aphan EM, CEM pen chenglok, nelitum aphan kesung, nelitum aphan nangchoningrilo, atheke labangso adilong, labangso culvert, nelitum lapu-an la kesung lo pusi, lapu-an lapu-an la capacity nelitum aphan nangpi un-e sitame non bortoman nelitum non kenangsot abang ke la sand gravel, pine dumper hum thom pi abang ke nangthok thek asonte pusi nelitum Semelangso Kosom ahin pen nangchoningri alam nangpadedun iklo. Hello, kardom. Jakhong niphai 28 nijang Karbi Anglong District Thipli along arat atum pen pherangke amei, labangso pherangke amei along alanglitum pen kepangdakpon ateng ke kedamtang Arui niphai 6 arni Sangpi Nandini Timungpi aphan NFSA asang amen pen ration card akimi keselamji aphan pura tangka 500 tangka akili ke-endet alam ki pen alangliphan suspension bikoklo. Laso aputhak sitame alangliphan suspension bikok sitame Sangpi Nandini Timungpi pen alangli joijoi pen rong arat atum aphan ridak ke-enji aphan alangli bor-ipon bomlo. Lapen inut banghini aphan sitame alangli joijoi ketoi asai dengpon bomlo. Laso aputhak birta longdunsi rong arat atum pen Sangpi Nandini Timungpi aphan suspension kebikok chot kali, alangliphan ingthanvek nangji pusi pherangke amei along pen alanglitum pen kechoningri padopon. Kadam se Karbi Anglong aphan Karbi Anglong ateng pen neli abang ta ahoklo, neli arlong lok pen neli ning thi asonsi dokoklo. Tame Nandini Timungpi aphrang pen ta kecheng alam pen ta lapulo. Lake biaso dealer along ke nelitum amal asa arloso ke pilut lelo, card pilut, asa card ke pilut lelo pusi nelitum lake kroi pensi nelitum penang an ke rat atum chingvai chekroi. Sitame arlo rat atum jur jobosti pen alangli Nandini Timungpi abang laso rat aphan chongthu pen penang atum ke ako kroidunde. Lasi non puta nelitum abang ke lasi chebong saisi dobom nangkoklo. Lasi neli kepu dai abang ke lapulo, laso Nandini Timungpi, laso dealer abang arideng pibom, pereng bom pulote ilitum an society itum aphan nangchongthu bompo, itum aphan lasonsi akhai nokam nangridun bompo. Lasi nelitum rong asar angton alam chinine, neli det rong asar det abang ke, laso dealer abang ke than terna, amat pipedet na. Pipedetlo pulote, anate lahai itum rat atum along nangkachipudun soji, arlo joijoi pen akhai nokam nangkachonghudunji aphan un-elo pusonsi neli matha. Lasi laphan ke dealer abang ke pipedet nang, thanpet nang pusonsi neli mathalo. Laso angbong ana itum rat atum abang ke William pen itum uthai bom sena pusonsi neli mathadamlo. Laso alamthe abang ke lasi pudamlo. Lasi non ajo jo pen keklem nangtum aphan abang ta chiningrilo. Laso bai kadokave ta chini huno, laphan ke suspend song kebi tanglo, kam si kethan tanglo, amat kadokave atum anta, lani me la Nandini Timungpi matro laphan chot kalilo. Kadokave abangphu aphansi ta itum rat angbong atum abang ta asai ke akaheno keklem atum aphan pulote ilitum kadokave ta kachingrai si keme. Amatsi chingrai hurno. Asai ke neli ta kachingrai menilo. Lasi mohem ta neli nijelo mane Karbi Saramthe ta pulo. Vorpi akung isi phurui kethik var nangphuak pulote itum enu kanchidip si su. Non ke halahai phurui kethik var kenem thu avelo. Non abang ke lahai hu akaheno ke akam kechoklem atum lahai lo kenem thu ahormulo. Kadokave ta bang nanghang pusa nangtum thak thidat si, ja sita akam kaprek do de pu thithi ta pasi su phisi nangpo pusonsi neli abang ke rat atum aphan ta pini. To te ili, neli isi lamthe nang-arju-ik lang. Tuve ason jojo pen alangli methang chevangvepin pen signature lahai suhi nangke-en aputhak nanglitum non kevangji lang ako pidun thulang ma? Laso alam abang ke neli pudun abang ke neli arong asar neli pen danglok anuttin arong asar ta kekroi kri daji pi ang athek neli theklong. Ko neli amat ta neli ke labang ke pidun nangnelo. Lason, chingvai sar pen, jongsi nanghang pen pulote chekroi sar pen pute pidun nang. Jongsi lapuson jojo pen pu abang ke pak ta pidun nangnelo pusi neli ke. Neli abang ke pudam thiplo le abang ke. Pak ta pidun. Akhir pidundet abang pulote mehta neli putu le son thole. Lake, halabangso bang Karbi Sarang tu phak ason amoi kanglum ling tu. Ne moi nanglum muchoi mene pu aning hang atumsi kedunlo ma nang moi lum muchoi mene apot dodun vernon netum rat pen nangchakphek pameno. Ason atum pu lata ne ning oi. Athema ne ining hangsi kethe pupu ke monit atum ke. Tame lake ahokpet alam ne pudai ma ke laso aning hang kethe abang ke lake nang methangsi kapachabaluk so ni aning hang kethe abang lake. Ma la Lake neliphan nangtoi ke, mane amethang atum vanglo. Lapen hala a-book ta neliphan nangpaklanglo. A-book ta nangpaklanglo, lake ako yok ta rat atum ta thekam prong asonsi neli ta mathadam ako rat atum ta lo. Hala dak ki asile signature, sang laidunpo signature chipikang kedet lake. Amat laso apotlo, non abang ke ha pu angsong pen laso signature nangji alamsi neliphan nangpulo. Laso alam apot pulote ante lake nang pulote chipidun abang dei bo pulo, idondoni damlo, idondoni atum abang chipidun abang dei. Ante alangli neli abang ke je angsong pen order pu masi do chogi angsong pen pulote lake chogi ma pusi mathadamlo, lasi pachipidunlo he. Amat nangrang tang signature kangpi no oi. Amat lason signature kang amat jok amat la signature nangli. Hidi methang men dak signature chot. Lapen along ta chichinine, along ani du chichinile, same signature kanglo. Kothe signature abang along abang do hoi. Sitame jok amat la signature nangne ta der tarik tok ning pu ta. Nangthan kang nangpupe. Amat la muthor pora imethang men chitoklo, la-an chotlo, amat ke jat nang amat dampo pulo abang judun si neli damthe pen la-an chotlo. Nangliphan signature nangpokri ke along do-ik hoi lapuson lo bo? Along ke lason lo, mane, lason along do hoi lo. Lakha 25 Nilip MAC constituency parlopon Koilamati pen Lokhiram arong ajak atovar keding kilometer 9 anbak dolang. Laso atovar keheno ajok laso ahavar arat atum alanglitum penang an kesung chechak pon nangkoklo. Laso ahavar along pangrumpet pen rong 200 anbak dolang. Ningkreng barla sitame alanglitum sai jokje pen laso keheno atovar si alanglitum chelat pon nangkoklo. Alanglitum nat tebok het mate kemesen hithi kulat kave lapen school ta kave la-anchot kalilang, se kechelang hem kavedet ajok sai jokje pen laso atovar keheno si alanglitum chelat pon nangverlo. Lasi laso atovar kechelat pon along alanglitum penang an kesung ta alanglitum chechong pon nangkoklo. Lasi prapjin pen laso atovar keselam ponji aphansi laso ahavar arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM, CEM, EM, MAC lapen MLA lapen MP atum aphan ta laso ahavar arat atum pen choningri pon. Volongkom Aji angkang havar along non malom arve kejang kang-arveng ajok hidi along selang kave mate kekreng ang ajok sai chotiki arat atum alanglitum sungdet anpinlo. Kedamtang aningkan abangke nonpu apor mate laso chiklo an abangke sok ke-etang sok dingroi anpinlo. Voiphit sitame nonke sok ke-eji adin ke heloving anpinlo. Longle ajong mate hidi along sitame longle anta chinghanglap anpinlo. Kedamtang ningkan pho aphrang Karbi Anglong Autonomous Council keparlopon Irrigation Department laso havar aphan sai chotiki arat do atum aphan kangthurponji aphan pura kuti 2 atangka kepanongpon pen lang ahor adong selamponlo. Voiphit sitame non abangke laso adong ahor abang kelangdun kavedet ajok mate kelang abang pangkreve ajok non abangke inghan asi dothip anpinlo. Lasi laso havar arat atum pen koson pensi non sai chotiki long puma pusi alanglitum aphu chi-ordet kaningri si hangjo anpinlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen nangrapvek tha pusi laso havar arat atum pen choningri padopon. বৰষুণ একদম নাই, একদম পানী শুকান হৈছে, একদম ধান লগাব পোৱা নাই, কি কৰিম এইবছৰ? এতিয়াতো শাওণ মাহ যাব হৈ গ'ল। শাওণ মাহটো যাবলৈ হৈছে আৰু একদম ধান লগাব পৰা নাই। এইটো এগ্ৰিকালচাৰ মানুহ অহা নাই নেকি? অহা নাই। কাউন্সিল মানুহ আহিছে নেকি? অহা নাই, কোনো অহা নাই আৰু দেখা নাই। ইৰিগেশ্যন মানুহ? ইৰিগেশ্যন মানুহ অহা নাই, দেখা নাই, কোনো মানুহ নাই। এইটো কিমানখিনিলৈকে মাটি মানুহে লগোৱা নাই এতিয়ালৈকে? লগাব পৰা নাই, এইফালেও চব লগাব পৰা নাই আৰু। কি কাৰণে, বৰষুণ নাই? বৰষুণ নাই। আৰু এগ্ৰিকালচাৰ পানীও পোৱা নাই। হোৱা নাই ছাৰ, এইবাৰ একদম বৰষুণে হোৱা নাই। বৰষুণ নাই? আমাৰ পাত্ৰদিছা চাইডত। অ, এইটো কি গাঁও? পাত্ৰদিছা। পাত্ৰদিছা। আচ্ছা, কেনেল আছে, এইটো কেনেলটো কি হ'ল? কেনেলটো আছিলে, মানে পানী দিয়া নাই। পুৰা জংঘল। পুৰা জংঘল আছে। কেনেলটো চাফা কৰা নাই? অ, কেনেল চাফা কৰা নাই ছাৰ, মানে সময় মতে নাহে। তো কেনেল চাফা কৰিব মানুহ অহা নাই নেকি? নাই, অহা নাই ছাৰ। ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহ নাই? নাই।